Bueno amigos de YouTube, los saluda su amigo GetaGamer88 y hoy les vengo a enseñar cómo arreglar la bandeja de su Xbox 360 de manera relativa o temporal. Solamente tenemos que aplastarle a este botoncito que está aquí, al de la bandeja, y es muy importante pegarle en esta parte aquí, porque hay unos que le pegan aquí o acá, y tiene que ser muy importante que le peguen aquí porque eso hace que se satore. Y claro, si no quiere, o también pueden arreglar su Xbox, porque a veces la liga está suelta, ya está muy usada o reseca. Pero si quieren que les enseñe otro método para arreglar su Xbox, pero así bien, de manera permanente, pero les quería decir, también puedes, si no la quieres arreglar porque te da hueva, solamente puedes hacer esto, paz. Bueno, empezamos y solamente tenemos que hacer esto y pegarle aquí, en esta partecita aquí. Y es muy importante pegarle aquí. Bueno, hasta la próxima y espero que les haya gustado. Comenten a ver qué otro video les gustaría o así. Bueno, nos vemos. Chao.